¿Cuál de estos coches puede aterrizar dentro del avión? Ah, un Audi, excelente. Sí o sí. Sí, bien. No. No, pero Porsche o 900 sea, era un Audi no puede ser increíble en todo. Casi siempre la logra. Esta vez no. No, vean eso. Al menos el Audi llegó, vean. Tengamos presente que el Audi llegó. Citroën Ami. No, vean eso. O sea, no, guarden ese carro, qué feo. No. No, Tesla ay, perdió Model esa la. X. No, pobrecito. No, bien, es el. No, no, mentira, no. Ay, mentira que sí. Ey, creí que. No. Nissan 370Z. Bien, no, dale, coge ejemplo, coge ejemplo. 2 de 2. Nah, ahí quedó el 2 de 2. Lamborghini Oh, Aventador. bien, no, ya, sí o sí. Sí o sí. No. Bueno, al menos cayó leísimo. O sea,